Can we leave that area open, please? No, no, go this way, I get. I'm doing. Yeah, I'm doing. Mangc gaax naaiv, mangc gaax cunx gaengh wuov fai nor, cunx seng gaengh wuov, seng gaengh nqoi wuov. Sieqv, laengz zingh oc, thank you oc, sieqv. Sieqv, thank you, thank you, thank you. Hey, how about turn around over here? The line on here. That way. Yeah, move here. Oh, no. Yeah, I know. I know. They move over here, then the line, they come in over there. Yeah. Yeah, then outside is raining, you know. It's okay. It's okay, you sure? Okay. Mv baac zoux oc, naaiv oix janx haaix joux hnangv nor, hnangv nor, hnangv gaengh wuov nor se. Mbuo gorngv nyei, mbuo gorngv laengz zingh nyei. Thank you. No, no, it's okay. Mv deix naaiv zuotc kuv haic. Hey, thanks. Hey, you're the only one with a parking decal, you notice that, right? You outcast. You must give me cigarette. You go back. You go the next one. Heuc wuov ong aac, meih heuc ga'nyiec wuov daaih bieqc ndau, ndau maaih dorngx nor bieqc deix gu'nyuoz naaiv dorh mbiungc Thank you. Hnangv saan nauz nor nyei, longx saan nauz longx zingh oc. Thank you. This guy is So cute. I think that people will guide you. Just follow them. Oh, look at you. Anyway, thank you, thank you, thank you. I'm sitting where you showed them. That one's tea, that one's It got rained on. Yeah, 2378. You see the four and oh, they have the bingo board. Yeah, they inside, outside. Four and oh, they have the bingo board. Inside the bingo. Okay. More than 30 years, you know? 30 years. Yaac maiv gorngv hnyouv sen daaih da'yietv wuov, laengz zingh taux yietc zuangx cing-jaa kaeqv mienh la'guaih gungh, zuangx mienh muoz. Maaih deix yaac gengh yiem go nyei dauh yaac maaih, maaih deix se naaic longc qiex deix yiem fatv deix. Go fatv mbuo mv gorngv aqv, laengz zingh mbuo zuangx mienh muoz nyei kuv ziangh hoc, daaih tengx jienv hoc ninh mbuo mv doix siang-mienh oc. Mbuo nyei ziangh hoc, ndau wuov, ih muonz mbuo daaih naaiv buangh doic se mbuo ziangh hoc maaih ndaauv nyei. Yiem ih hitv mingh taux ih hitv deix, ndau wuov 10 norm ziangh hoc bienx mingh. Mbuo yietc zuangx cing-jaa mienh muoz yietc zungv duqv huaang, maanc yiem maanc nziaauc, maaih nyanc nyanc deix, maaih hopv hopv deix, maiv nyanc hnangv nyungc daaih zuqc nyungc maaih deix mbuo buatc za'gong mienh jiex jauv mbuo gunv bungx fim naaic lorz mbuox ninh mbuo, lorz bun mbuo. Se gorngv daaih zuqc ndau wuov nyei mbuo mv hiuv haaix dauh nor, mbuo mingh lorz yie yaac duqv nyei. Yie baac ga'naaiv daaih caux gorngv waac bun mbuo hiuv duqv yie liuz, haaix dauh maaih haaix dauh qiemx zuqc lorz nyungc daaih lorz yie. Yie hingx jienv diuh si-jauv faaux naaiv, yie jangx zuqc loz-hnoi yie mbuo zorqv cing-jaa naaiv duqv si-jauv hnangv naaiv, yie mbuo dapv jienv mba'dauh oc. Ih zanc ga'naaiv daaih buatc ndau wuov mbuo zorqv cing-jaa naaic si-jauv an jienv ndau dieh. Ih jienv daaih mbuo zuqc zueiz jiex zuqc longc naaiv, mbuo daaih baac daaih duqv zuqc cing-jaa longc naaiv si-jauv. Wuov se laengz zingh mbuo zuangx mienh muoz nyei, gorngv nyei waac nor, laengz zingh mbuo zuangx mienh muoz nyei kuv ziangh hoc daaih houc mbuo i dauh. Mbuo ih jaax yie naaiv lungh ndiev naaiv ndorm cien-jiex hmuangx bieqc cuotv lorz mienh lorz muoz nyei ziangh hoc za'gengh jienv haic nyei aqc haic. Mv nor duqv buangh doic buangh cien buangh ceqv lorz mienh muoz. Yie sienx duqv mbuo muoz-doic maaih deix juangc zong juangc zouv juangc hungh loz zaux bouh nyei mienh, bun dangh biauv hnangv. Maaih deix mbuo mv duqv juangc laangz, maaih deix mv duqv juangc mungv, maaih deix 5 hnyangx 10 hnyangx zungv mv duqv buatc. Cingx daaih duqv 50 hnyangx cingx duqv buangh nzunc. Maaih deix yie yaac sienx duqv maaih deix 10 hnyangx 20-30 hnyangx hnangv yie nor naaiv 30-40 hnyangx zungv wuov nyei mv duqv buatc dangh mbuo muoz-doic. Mbuo nyei ziangh hoc naaiv mbuo oix zuqc ndau wuov ginx mbuo gaax buonv-sin, oix zuqc lorz cien lorz ceqv. Mbuo lauh mv buatc, gorngv taux 20-30 hnyangx mbuo loz-hnoi naaiv gorngv, faam ninh mv buangh feix ninh mv wuic aqv, weic lauh haic aqv. Eix zeiz faam ninh feix ninh nor za'gengh fatv haic nyei. Liuz mbuo muoz-doic cien-ceqv mbuo zanc haaix zanc buangh muoz-doic buangh mienh muoz, mbuo zuqc dongh hnoi naaic hnangv janx gorngv nor refresh mbuo nyei mind, ging mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc yie naaic mingh daaih mbuo zuqc jangx hnangv mbuo mienh muoz, hnangv mbuo cien-ceqv. Mbuo zuqc mingh zuqc nzaangc mbuo muoz-doic maaih phone wuov deix mbuo heuc gorngv deix baav waac lo haaix. Mbuo gorngv taux 30 hnyangx naaic zungv ndaangc benx jiepc zaangv aqv. Fu'jueiv deix se daaih mbuo wuov 20-30 hnyangx maaih deix mbuo zungv daaih mbuo mv gaengh maaih zuqc duqv buangh, mbuo zungv daaih hlo benx domh mienh, longc auv longc nqox zungv maaih fu'jueiv hlo nzengc aqv. Dongh mbuo maaih jiepc zaangv nyei wuov deix gorngv taux 20-30 hnyangx ziouc buangh zuqc nzunc doic. Mbuo ganh aqv, mv buatc mbuo ganh, mienh buatc mbuo nor mbuo yaac mienh hiuv duqv mbuo, mbuo yaac tiuv, mienh yaac tiuv aqv. Liuz mbuo oix zuqc ginx mbuo ganh buonv-sin, dongh mingh duqv nyei ziouc mbuo oix zuqc mingh, daaih duqv ziouc zuqc daaih mingh lorz mienh lorz muoz. Hnamv daaih mv baac se daaih nduov nyei longx ninh duqv bun mbuo nyei, weic jorm mbuo nyei hnyouv nyei yietc diuc. Mbuo ih hnoi mbuo nyei kuv ziangh hoc duqv buangh doic se weic ninh mbuo i dauh siang-mienh. Ninh mbuo i dauh siang-mienh, mbuo yaac bun ninh mbuo ziangh hoc zoqc nyei. Yietc seix mienh, mbuo cingx daaih bun ninh mbuo yietc hnyangx bun naaiv yietc norm hnoi. Mbuo daaih houc ninh mbuo, mbuo houc ninh mbuo nyei mienh, mbuo yaac dongh naaiv ih hnoi naaiv nduqc norm hnoi mbuo duqv houc ninh mbuo hnangv. Jiex liuz mbuo oix houc ninh mbuo yaac mv bun mbuo houc aqv. Liuz ih hnoi mbuo zuangx mienh muoz daaih naaiv gapv jienv doic houc ninh mbuo i dauh, se ninh mbuo kuv ziangh hoc bun ninh mbuo. Liuz mbuo i bung domh mienh, mienh muoz cien-ceqv daaih tengx jienv nyei houc ninh mbuo i dauh. Aengx caux ninh mbuo i bung domh mienh dorn sieqv, i bung domh mienh maaih hnyouv nqoi fim nqoi eix bun ninh mbuo i dauh, ninh mbuo nyei gapv doic aqv. Hnangv gorngv nor, i dauh mienh gapv benx yietc dauh mienh, i diuh maengc gapv benx yietc diuh maengc, i fingx mienh gapv benx yietc fingx mienh nyei ziangh hoc taux aqv. Liuz daaih ndau wuov, mbuo i bung domh mienh aengx tengx jienv ninh mbuo i dauh, iu duqv mbuo zuangx mienh muoz cien-ceqv ninh nyei hmz yiem luoqc junc yietc zungv daaih tengx jienv hoc tengx jienv gapv. Daaih nyei mienh nzengc, fu'jueiv mienh, butv-zoih mienh, maaih fuqv maaih loc nyei mienh, maaih hauv guang hnaangx nyei mienh, dorh jienv naaiv domh hauv guang fingx-soqv daaih hoc ninh mbuo i dauh. Ninh nyei bun ninh mbuo hoc ninh mbuo i dauh dorng jaa benx seix. Ninh nyei ziangh ndiangx benx gemh, benx ziangh domh houv fu'jueiv, maaih zeiv maaih fun, hoqc in zunh tin. Liuz, ninh mbuo nyei nza'hmien mbuo tengx ninh mbuo zoux duqv ndongc naaic bun liuz ninh mbuo, mbuo mienh muoz daaih tengx ninh mbuo daaih duqv ndongc nor camv. Iu duqv mienh muoz ndongc nor camv, daaih duqv ndongc nor go, dorng duqv ndongc nor nzueic. nzangc nzangc nyei, baeqc yaac maaih, siqv yaac maaih. Ndo wuov nyei, mbuo daaih ndongc nor longc hnyouv nyei hoc, ninh mbuo i dauh. Liuz, ndo wuov mbuo domh mienh yaac longc hnyouv tengx ninh mbuo, houc ninh mbuo i dauh. Mbuo zuangx mienh zuangx muoz yaac ndo wuov nyei tengx jienv ndongc nor longc hnyouv daaih houc ninh mbuo. Mbuo tov ninh mbuo i hmuangv zoux naaiv buo diuc jauv bun mbuo mangc gaax horpc mbuo nyei hnyouv nyei fai hnangv. Da'yietv diuc yie gorngv mbuo mienh muoz longc hnyouv houc ninh mbuo, mbuo yaac oix ninh mbuo zoux da'yietv diuc. Oix ninh mbuo, oix ninh mbuo i dauh zuqc hnamv lauh. Ninh mbuo i gox hnamv taux suei, hnamv taux sox, hnamv taux gox. Da'nyeic daaih oix ninh mbuo i hmuangv ninh mbuo nyei gapv jienv doic hnamv cien hnamv ceqv, ninh mbuo nyei hnamv gorx hnamv youz, hnamv dorc hnamv muoc. Da'faam daaih, domh mienh, i bung domh mienh mienh muoz cien-ceqv, yie mbuo hnamv caux mbuo hnamv corc fih hnangv nyei daaih, ndo wuov nyei haaix dauh yaac mienh muoz muoz oc. Duqv dauh ndo wuov nyaam, duqv dauh mbuo sieqv daaih zoux jienv nyaam, yie mbuo zaangc bung njiec houx, ganh dauh tengx jienv hnamv, ganh dauh tengx jienv a'hneiv, ganh dauh tengx jienv houc. Yaac hnamv daaih mbuo cingx jaa wuov bung yaac daaih cingx jienv fih hnangv nyei, hnamv fih hnangv nyei, mbuo yaac daaih duqv dauh, weiv duqv dauh laangh daaih yietc jaa yietc houx mienh wuov, daaih lomh nzoih i bung camv hnamv fih hnangv nyei. Liuz mbuo nyei hnangv jangx gorngv ninh mbuo ความหวังดี bun mbuo domh mienh, mbuo da'yietv naaiv daaih mbuo houc duqv ndongc nor bun ninh mbuo, oix ninh mbuo hiuv duqv, oix ninh mbuo buatc domh mienh nyei zingh nyeic zoux duqv ndongc haaix jorm, zoux duqv ndongc haaix nzaaih, zoux duqv ndongc haaix nyei jaaix bun ninh mbuo. Ninh mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc buatc. Ninh mbuo yaac hiuv nyei lorqc. Nqa'haav hingv oix zuqc youz doic, muoz doic, mienh muoz cien-ceqv horpc zuqc tengx, horpc zuqc houc, horpc zuqc heuc, horpc zuqc tengx. Ninh mbuo yaac hiuv, cingx daaih haih hiuv duqv tengx. Liuz, oix ninh mbuo i dauh hnamv die hnamv maa, mv ginv jiex, aengx liemh mbuo laangz zaangc mienh muoz cien-ceqv hnamv fih hnangv. Yie yaac ndo wuov nyei gorngv daaih lauh aqv. Yie maiv haih gorngv hnyouv gorngv daaih ndaangc mienh camv hnangv se daaih. Yie maiv gorngv nyei ndo wuov i dauh nyei jauv, yie gorngv nzengc njiec ga'naaiv liuz, maaih mbuo cing-jaa mienh muoz cien-ceqv nyei hitv deix dangh hmuangx deix yiem daaih aengx gorngv waac daaih buangh mbuo dorngx nyei douc. Tov longc hnyouv laengz zingh. Doqc caa i mienh i diuc ih hnoi mbuo gapv zunv doic daaih, gapv daaih norm cing-jaa liuz nyei laengz zingh mbuo yietc zungv wuov liouc zuangx zuqc nyei wuov liouc cien liouc ceqv daaih liouc buangh mbuo nyei loz-hnoi mbu'hei zeiv weic zeix jangx gorn-youh maaih louc daaih bun mbuo nduov maaih nyei yietc naamh buix yietv nyouz, nduov yietv juang buix yietc ziex nyei hnoi. Mbuo siang-mienh lorz buatc doic, laengz zingh mbuo nduov cing-jaa mbuo nyei fungx jienv, kuaa fungx jienv maeqv mbuo nyei nqox-jiu daaih, bun mbuo nduov dorh daaih caux jienv zoux nyei mbuo nyei fun. Mbuo nqorng gitv mbuo siang-caa siang-doix nqa'haav hingv ziouv ndoh mangc doic, mbuo siang-jaa benx dorngx, siang-ndiangx benx gengh, ziouv ndoh mangc doic domh mouc zuqc deix, mbuo siang-heng siang-laangc caux gitv daaih mi'aqv. Laengz zingh mbuo yietc zungv camv, mbuo buang gitv mbuo siang-mienh, yie mbuo i hmuangv nqa'haav hingv cuotv jien cuotv betv cuotv naamh cuotv nyouz cuotv daaih zeiv-fun, mbuo seng-zong yaac njiec njiec zouv duqv nzunc. Liuz laengz zingh mbuo yietc zungv zuangx zuoqc cien-ceqv daaih yaac buang gitv nyei taux hiaang, nzuonx yaac taux oqv, daaih yaac taux ziou, nzuonx taux gouv, daaih ceng yunh ziec guaax, nzuonx yunh loc njiec sin, daaih duqv fuqv nzuonx duqv loc. Mbuo buang gitv mbuo yietc zungv nyei cing-jaa mbuo i bung luoqc bung mbuo yietc zungv caux jienv mbuo nyei daaih go nyei caux daaih faqv nyei yietc zungv mbuo dauh dauh maaih haah buang sueiz, maaih haah zungv zeix sorng, maaih kuv maaih loc maaih en maaih zingh. Mbuo laengz zingh mbuo yietc zungv camv. Yiem naaiv daaih mbuo gorngv benx dien hnangv dien daaih, laengz zingh mbuo mienh muoz doic camv. Jiex daaih mbuo naaiv yaac hiaang-cun hec zipv daaih nyei laengz gorngv zoux cing-suiv nor yaac daaih, mbuo maiv cing. Laengz zoux mbuo mienh nor yaac daaih hnangv yienx cien yienx ceqv oc. Caux mbuo laengz zingh mbuo yietc zungv zuangx zuqc nyei mienh muoz cau siouv zingh leih hnangv. Liuz yaac dongh wuov hnangv naaiv gorngv waac camv, naaiv se cingv diuh nzung hitv jienv naaiv, liuz wuov Mangc gaax se jangx zuqc loc nor aqv. Deix mbuo mienh nziex doic mbuo tov mbuo yietc zungv mbuo caux siouv mbuo. Dauh mbuo mbuo siang deix se. Ceix naaiv oc, ceix naaiv bienh gouv yunh nie, se zinh nyei zoux se duqv oc, zinh nyungc deix yaac oc, yiem naaiv se liuz jienv zuov naaiv zunc tin nyei ndiev oc, ging dingx oc, gu'nyuoz oc, gorngv yienx naaiv oc, cingx naaiv ceix naaiv oc, ceix naaiv ging dingx yunh nie, hoc suiv nyei baav naaiv oc, fuqv hei, se weic loz gapv ziangx naaiv oc, sienx naaiv zunh maengc seix zaangc naaiv, gapv caa nyei doic oc, se baav loz deix baamh loz gen, seix zaangc loz oc, ninh naaiv ceix naaiv oc, ceix naaiv jiex mienv aac, ih jaax naaiv gapv ziangx nyei zoux zoih jaax houx kiv oc, gapv luoqc naaiv oc, dingx oc, yangh bing naaiv, bing oc naaiv, dorh cien nyei ceix oc, zuangx zeiv loz, heuc loz zoih, mbaah mi'aqv loz oc, doic naaiv jiex gapv duqv ih jaax naaiv, ziangx caa nyei doic oc, kiu lienc sic zieqv oc, cuotv jienv naaiv oc, douz aac, ceix naaiv oc, ceix naaiv kaux muangx ei luoqc cien naaiv, nzoih yuangv nyei houc oc, beiv loz horngh ziec zingh oc, duqv doqc naaiv oc, yunh naaiv lauh luoqc naaiv, zuangx ziuc naaiv, luoqc cien nyei ceix oc, cien ceix oc, za'yuoz nzoih daaih gapv loh oc, cien naaiv, ceix naaiv oc, Ciangx zeiz leiz hnyouv faam, zingx zeiz nyei dingc aqv loh. Ih loh yangh faix doix oc, zinh ziangx aqv oc, cien aqv. Kaux zuangx ei siang, njiec zingh nyei mingh aqv loh. Daaih loh jaax fungc horc loh, zingh weic aqv oc, zingh aqv. Laengz zingh weic zungv zuangx zuoqc cien-ceqv caux ziouv nziex weic. Doic duqv dorng jaa. Yie oix mbuo muangx wuov nqenx gorngv deix waac. Ninh cenv nzung oc, deix mbuo ninh cenv nzung bun mbuo muangx. Gorngv nduov mbuo hnangv. Aav dangh yie naaiv ga'naaiv cenv cuotv dangh mbuo, mbuo nzuonx nzengc mbuo naaiv ga'naaiv cenv, ok? Yie haih nyei deix naaic. Ok, laengz zingh buangh taux wuov nqenx oc. Thank you everyone for coming, all my relatives, friends, everyone else. Thanks for coming and helping me. Thanks for your support. We really appreciate it. Thanks. That's it? Okay. Ninh gorngv, gorngv taux naaic hnangv nor, ninh gorngv aav dangh mbuo nzuonx wuov ninh daaih cenv, fungx mbuo nzuonx wuov ninh daaih cenv nzung. I know she will do that. I heard her juicy voice before. Thank you. Tov mbuo tengx jienv mbaih buo wuov bun dangh nqenx. Baengh orn mienh muoz yietc zungv yiem naaiv Yinh Zong. Naaiv nyei mbuox heuc Dangc Fuc Nyuonh. Yie yiem Oakland, California naaiv oc. Mbuo maaih dongh wuov gox baan corc dauh dauh hiuv nzengc nyei oc. Haiz San Nauz gorngv heuc faaux cenv nzung nor, baac mv diem duqv maaih oc. Ziouv mbuox lauh mv baac mv diem maaih. Mv baac se naaiv daaih gorngv wuov joux waac. Kaux bangc mbuo i dauh siang-mienh ih hnoi, mbuo yietc zungv cing-jaa luoqc bungh, yietc zungv daaih, cingx daaih duqv daaih buangh doic. Ninh mbuo daaih ziouv bun kuv sou heuc yie faaux daaih cenv nzung, lorz mv buatc cenv, mv baac mv gunv mbuo zoux tong mbuo Iu-Mienh nyei zong-zei hei dongh oc. Cenv naaiv Coqv laaix naaiv, zien coqv nyei laaix oc. Coqv laaix liouh faam maah zeiv dingc oc, daaih loh. Fuqv hei naaiv zeiv gouv zuqc tin nyei njiec oc. Jiu baav loh, liuz naaiv nyei se zaangc oc, douc loh. Naaiv mienh naaiv, 18 naaiv, cingx taaih nyei yunh buonc nyei kaux loh. Ga'naaiv ziangx haih doix loh, biouv nyanc luonc loh. Ceng ceng loh, buangh gitv cien huon naaic weic huon yaac liuz nyei biangh liemh fuqv gueiv o, jaax loh. Youh naaic maah, yie sorng maah, nyei yiem nyei doix o, deix loh ziangx fuqv gueiv nangc mingh o, zaangc o. Zornc jiex naaic yaac duqv naaic zornc nyaanh ziouc loh, fouv caic nyei liangx duqv baengh o loh. Ceng hauv ceng loh, nyei daaih naaic buangh gitv naaic zuangx tien nyei ceng loh, nzoih loh daaih houx jaa loh, ziouc mienh naaiv o, fiou loh. Daaih zeiz taux hnyangx aac, zuonx taux nyei o loh, ziouc naaic mienh cing gitv loh, kaeqv baengh o, naaic o loh. Gorngv zinh zuiz zuangx mienh oc, yaac maiv haih gorngv, gorngv deix dien mbuo hnangv hnangv, laengz zingh. Ih hnoi se goiv mbuo gorngv weiv mbuo gorngv mbuangz, mbuox taux mbuo mienh muoz yiem go yiem fatv, se daaih naaiv janx nyei dorngx naaiv, guanx guanx ziouv guanx naaiv, mv gaengh duqv nyanc mv baac mbuo hiuv duqv gorngv daaih mv nyungc dorngx aqv. Laengz zingh haic mbuo yiem go yiem fatv mienh muoz zungv lorqc. Se mv maaih mbuo goiv mbuo gorngv weiv mbuo nor, deix i hmuangv ninh duqv gorngv oc. Mbuo jaax-sieqv mbuo jaax-weiv mbuo, laengz zingh haic ninh mbuo oc. Yie maiv gorngv nyungc nyungc ga'naaiv naaiv, yie deic liuz maiv nanv aqv. Nanv jienv naaic, ciev zaangc bun yie nyei oc. Bun mbuo fu'jueiv dorng jienv jaa benx mienh, hnamv jiem duqv jiem, hnamv nyaanh duqv nyaanh, zornc zinh duqv, maiv maaic hingh, duqv dorn yaac guaix, duqv sieqv yaac nzueic, saeng-zong yaac jiex, nzipc zouv yaac yunh. Benx jaa nduoh ndongc fuqv gueix, wangc zuqv cin-longc, wangc leiz zingh cien, jaa cai waanc guanx, buov zoih buov zieqv, guai jienv mbuo gorngv mbuox naaiv maiv yiem haih gorngv camv aqv. Zorqv jiex daaih mbuo zuqc mbungh jienv duqv njungc hnangv oc. Naaiv gorngv hnyouv waac mv haih gorngv camv, mv baac se ndau wuov ih hnoi laengz zingh mbuo yiem go yiem fatv, yiem hnamv dorngx yietc daaih houc yie mbuo norm cing-jaa yinh nyei dorn mbuo dorng jaa, mbuo mv mangc faix yie mbuo, mbuo yietc zungv daaih. Da'yietv daaih yie mbuo laengz taux wuov yie mbuo cing-jaa jiem, mv haih la'kuqv mbuo en zingh. ndau wuov ih hnoi maaih mbuo maiv duqv mbuox nziu bun mbuo, daaih duqv buangh doic hnangv naaiv, ndau wuov mienh muoz duqv buatc. Se gorngv mv maaih mbuo maeqv mbuox nziu bun mbuo nor, mienh muoz buatc haaix nor mv norm duqv buatc aqv. Mv baac se laengz zingh mbuo, laengz zingh ndau cing-jaa mbuo, mbuo ziex dauh. Yie yaac mv haih gorngv hnyouv camv. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz yiem norm dorngx daaih yaac zeiz, ndau wuov mbuo gorx-gorx youz-youz daaih tengx yie, yie mbuo yaac mv haih la'kuqv mbuo nyei in-zingh. Ndau wuov mbuo in-zingh zoux daaih ndongc wuov wuom ndaauv, ndongc wuov wuom jiex mingh, ndongc wuov hlaang ndaauv, yaac mv haih laengz zingh aqv. Ndau wuov mv haih gorngv hnyouv. Ndau mbuo yaac gorngv i ziex joux naaiv daaih laengz zingh mbuo mienh muoz hnangv. Yie gorngv njiec mbuo naaiv. Ih hnoi se maaih ziangh hoc longx, mbuo muoz-doic yietc zungv duqv daaih buangh. Laengz zingh mbuo dorh mbuo jiem nyaanh ndau wuov zoux wuom longc jaax jienv daaih hoqc yie mbuo norm cing-jaa. Ndau wuov da'yietv laengz zingh nyei cing-jaa jiem, cing-jaa muangx mbuo, ninh mbuo maiv duqv mba'nziu bun yie mbuo cingx daaih maaih norm hnoi, cingx daaih daaih naaiv duqv buangh yietc zungv muoz-doic. Laengz zingh camv, ninh mbuo zingh en naaic yietc liuz mv haih la'kuqv, ninh mbuo maiv mba'nziu bun yie mbuo. Jiex daaih laengz zingh nyei cing-jaa liuz mbuo nyei cing-jaa sou mbuo, ninh mbuo cing-jaa fuqv yaac mv yiem mv gunv, mv baac se daaih yietc zungv duqv hiuv nyei. Ninh mbuo maiv mba'nziu bun yie mbuo, bun dauh sieqv yie mbuo bieqc daaih gorngv yietc liuz caux yie mbuo yiem, yietc liuz goux yie mbuo domh mienh. Yaac laengz zingh camv ninh mbuo ndau wuov cing-jaa doic. Mbuo cing-jaa luoqc bungx haaix dauh yaac yietc zungv fih hnangv. Ndau wuov gengh laengz zingh mbuo camv haic. Haaix nyungc yaac mbuo tengx yie mbuo, yie mbuo yaac ndau wuov mv haih la'kuqv mbuo zingh en. Mbuo tengx yie mbuo ziex hnoi nyei yaac kouv mbuo zoux gong mienh. Yaac laengz zingh camv nyei, yaac daaih ndau wuov cing-jaa mienh yaac nduov mbuo daaih hnangv yaac mv maaih hnyouv benx nyanc. Se ndau wuov maaih maac zuov jienv duqv huaang dangh ndau hopv mong gengh nyei ziangh hoc janx dorh hnaangx cuotv. Laengz zingh mbuo yietc zungv ziex dauh, maiv mbuo tengx yie mbuo, maiv mbuo cing-jaa yie mbuo yaac maiv norm hnoi. Yietc liuz yaac mv haih la'kuqv mbuo zingh en daaih daaih zoux wuom longc, yietc liuz benx wuom ndaauv. Yaac mv haih gorngv hnyouv gorngv diqv dien hnangv, mbuo ganh muoz-doic dorh mingh longc camv. Gorngv nziex nziex mbuo naaiv. Laengz zingh muoz-doic zungv yiem go yiem fatv daaih tengx jienv mbuo fungx norm cien bun daaih cing-jaa mbuo yaac se mv mangc faix mbuo fu'jueiv, mv mangc faix mbuo sieqv, dorh mbuo sieqv zoux mbuangz se laengz zingh ninh mbuo yaac daaih nyauv ninh mbuo ziex hnoi ziex nzunc nyei. Daaih laengz zingh mbuo muoz-doic zungv yiem go yiem fatv daaih, yaac daaih dorh jiem dorh nyaanh daaih jaax jouh daaih taux naaiv heuc fu'jueiv. Yaac laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo. Nqa'haav hingv ih hnoi longc cuotv mbu'ziex se nqa'haav hingv bun Tin-Hungh ganh aengx ceix fuqv bun mbuo nzuonx ganh camv jiex ih hnoi mbuo longc nyei. Yaac dangh hnangv gorngv camv daaih gorngv nzengc mbuo naaiv. Yie hnangv gorngv camv bun mbuo longc longc, zingh mbuo yie bun camv, doix mbuo jaax, jaax jiex mingh. Yie laengz zingh mbuo yietc zungv caux mbuo bun camv daaih, mbuo zueiz yiem naaiv orn, gorngv nzengc mbuo naaiv, bun mbuo duqv hiuv mbuo. Yie daaih gorngv nzengc mbuo naaiv duqv mbuox mbuo oc. Nduov laengz zingh oc, nduov ih hnoi se mbuo mienh muoz cien-ceqv duqv daaih buangh doic se weic naaiv nduov cing-jaa njiec mbuo, ninh mbuo maaih dauh dorn, liuz mbuo maaih dauh sieqv, ninh mbuo i dauh yienc bieiv yienc weiv ninh mbuo duqv lorz buatc ninh mbuo nyei cin seix yiem yunh maanc seix fou cai. Daaih yaac ih hnoi dingc ziangx benx ninh mbuo i hmuangv nyei lengc jeiv ih hnoi, bun weic huon jiv guoqv mbuo ziex bung nyei mienh muoz cien-ceqv daaih hoqc ninh mbuo i hmuangv dorng jaa yiem naaiv mingh yaac bun ninh mbuo i hmuangv dorng jienv jaa, ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx dorngx, ziangh ndiangx benx gemh, nqoi kuaa diqv zaaiv, gorngv yungz dorn yungz sieqv dauh dauh cong-mengh lienh lingx, yaac nduov dauh dauh jiem yiem nzueic fangx nyei Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih nyei mienh yaac bun mbuo daaih taux hiaangx nzuonx taux oqv, daaih cing nyunc nziex guaix nzuonx nyunc mouz nziex sin. Jiex daaih yaac laengz zingh taux ndau wuov cing-jaa njiec mbuo, cing-jaa muoc mbuo, mbuo gorngv cien nyei ziangh hoc gorngv faix nyei, mv baac ih zanc mbenc duqv hlo gau, yie mbuo cing-jaa yaac daaih taux zueiz jienv nyanc zueiz jienv hopv, mbuo haaix nyungc yaac meih mbuo mbenc taux nzuih. Se laengz zingh ndau wuov meih mbuo yietc zungv luoqc bung nyei, yaac dauh dauh wuov daaih tengx dauh ziouv mbenc nyungc-nyungc ndau wuov. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Nor, yie gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc. Laengz zingh ndau cing-jaa muoc mbuo, cing-jaa njiec mbuo. Laengz zingh yietc zungv yiem go yiem fatv dorh jienv zinh nyaanh daaih jaax jouh. Ndongc haaix go yaac oix zuqc daaih houc norm cien yienc mbuo, yienc wuiv mbuo, mbuo mienh muoz tengx mbuo ndongc nor, mbuo oix zuqc jangx jienv. Jiex liuz haaix dauh heuc mbuo yaac oix zuqc mingh tengx ninh mbuo nyei. Dongh zanc daaih tengx mbuo zoux gong nyei mienh naaiv, mbuo mangc gaax ninh mbuo tengx mbuo ndongc haaix kouv, mbuo oix zuqc hiuv duqv. Jiex liuz mbuo gorngv oix zuqc mangc jienv, oix zuqc nzipc jienv tengx jienv mienh. Mbuo mienh naaiv oix zuqc dongh hnyouv, dongh fiem dongh eix, zoux haaix nyungc yaac cingx daaih haih zoux duqv cuotv. Mv maaih gorngv mienh tengx aeqv, mbuo ganh zoux yaac mv cuotv, meih die meih maa mbuo zoux yaac mv cuotv. Oix zuqc maaih longc mienh muoz nyei qaqv, bangc mienh muoz nyei qaqv, yietc zungv daaih tengx mbuo nyei. Jiex liuz gorngv nqa'haav hingv mbuo oix zuqc mangc, oix zuqc zuotc nyungc. Mv haih gorngv haaix nyungc camv, gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh. Okay, thank you. First of all, my name is Wen Jiem Bien. I'm on behalf of the bride's family. I'm one of the Cindy's uncle. And it's happy to be here and to be part of the family. And it's my honor to be here, to be invited by the bride's family to be part of this wedding special day for both of you. Congratulations and happy married forever, ever, ever. Right? Right. Okay, laengz zingh camv oc. Wuov liuz aac, liuz njiec oc. Liuz wuov nyei, mbuo maaih i dauh liuz njiec. Maaih dauh ninh gorngv ih zanc mv caux mbuo yiem naaiv mv baac laengz zingh fih hnangv nyei aqv. Laengz zingh camv nyei, liuz nzorng caux jienv liuz. Laengz zingh liuz wuov nyei cing-jaa muoc, cing-jaa njiec mbuo oc. Liuz wuov nyei mbuo liuz wuov mv nqemh gorngv dorh taux yie mbuo nyei fun mingh gorngv zoux mbuangz. Liuz nor naaiv, mbuo yaac mbenc yie mbuo se daaih duqv nyanc duqv hopv aqv. Liuz nor, a'hneiv nyei bun ninh mbuo i dauh doix siang-mienh naaiv, ih hnoi ninh mbuo gih wuonh nyei hnoi se jienv haic, mbuo yietc zungv daaih naaiv zoux zorng-cengx, duqv buatc, duqv mangc, duqv hiuv ninh mbuo i hmuangv dorng jaa nyei hnoi. Liuz nor, jienv jiex oix bun ninh mbuo hnamv i bung domh mienh, hnamv ninh mbuo nyei fu'jueiv, hnamv ninh mbuo mienh muoz cien-ceqv, yaac zuqc ninh wuov longc bueix yietc seix puix taux gox. Geh laengz zingh camv. Mbuox ndau loh, yie yietc zuangx jienv naaiv nyei, yuangx houc loh, jiex loh. Cen oc, cen aac, mueiz nyanc nyei fungx cien maac zingh suiv gapv loh, yie gapv naaic ziangx cai doix loh, mangc zinh oc, ninh oc. Cing suiv weih, cing cing aac, gapv zingh aeqv, nzangc oc, yie ziouc goiv aac, faah fu'jueiv oc, jangx. Cen oc, cen aac, faanh luic weih, cing jaa fungx cien taux loh, yie fungx ndau loh, jiex daaih taux jiex mueiz oc, hmuangx. Cing jaa siou wuov doic aac, yie mbuo nyei weic loh, yie ngorc yangh njiec daaih doic, baaix zuangx loh, tangx. Cen oc, yie cen aac, ziouv nyanc weih, ziouv minc aac, zorng nziex yie loh, yie zuqc aac maaih zunh kuv loh, yie zunh oc, heuc loh. Cen oc, yie cen aac, faanh luic weih, cing jaa fungx cien taux loh, yie fungx dorh guei naaic kuaah ndapv zinc loh, ninh oc. Mengh baac weih, yie sing sing aac, daaih yiem nyei ziouv loh, yie duqv gorngv mengh aac dauh, douv ngorc loh, jiouc. Naaiv cen oc, cen liuc naaiv aqv. Muangx haic oc, mienh gox mienh, zoux daaih haeqv mbuo yietc zuangx mienh muoz. Mbuo haiz deix i dauh cen nyei. Christina and Melanie, bridesmaids. Here they come, down the middle. All right, next is give it up for the groomsmen, Hot and Tim. Hot and Tim. Woo! Get it, get it, get it. Oh, oh, get it, get it. Hey, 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 hey. All right, next we have, give it up for Kathy and the maid of honor, Karen. Woo! Kathy and the maid of honor, Karen. All right. Now give it up for Yao and the best man, Pal. Yao and the best man, Pal. Hey, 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 hey. Yao and Pal. Get it, get it. Okay. And now, the moment we've been waiting for. Sorry, a little technical difficulty. And now, the moment we've been waiting for, please put your hands together for the newlyweds, Cindy and Eugene. Congratulations! Married! Give it up for them. Clap your hands, clap your hands. Give it up. Put your hands in the air, hands in the air. Give it up, give it up for Cindy and Eugene. Congratulations. Laengz zingh, thank you. You all can be seated. Now, I think our dinner ready. diex, meih hiuv mbuo tov samv mbuo ziex seix, da'faanh caux meih mbuo ziex seix yie yaac naaiv se tov samv daaih aengx jaax caux meih. Benx zuqc lungh zaangc ceix paaiv meih daaih bun yie nyaah. Lungh zaangc paaiv bun yiem yunh dorh mbuo daaih buangh, daaih zoux ih muangx juangc suangx juangc biauv juangc caux. Naaiv se tov samv daaih aengx lomh nzoih diex kouv, dongh mbuo zuqc zoux kouv mbuo yaac zuqc diex. Meih hiuv mbuo aengx tov samv mbuo ziex seix, da'faanh caux meih mbuo ziex seix yie yaac naaiv se tov samv juangc maengc juangc seix caux meih. Benx zuqc lungh zaangc ceix paaiv meih daaih bun yie nyaah. Jiex mingh oc, lungh zaangc faix bun oc, tov buangh jienv siang-laangh siang-mbuangz lorqc, yietv doic yietc liuz oc, laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv-camv oc. Diuh siang-nzung naaiv gorngv duqv maaih puix haic nyei ndau wuov. Yie mienh wuonv fungx yiem laauv biauv jiex maeqv mbong, fai leiz ganh duqv ganh ong, yiem maeqv mbong yie duqv buo hnyangx. Mienh muoz biauv zanc aengx zuqc ganh jienv biauv yietc baan, biauv njiec yiem wuov klorngv laanh, doz doz naanc naanc maiv maaih ndaix zeix. Biauv faaux yiem mbong, goiv ndiangx gorn nyanc yangh dueiv, fai nyei caux ong mingh bueix, yiem ndeic-liuh jangx zuqc gorx gaax. Yiem duqv ziex hnyangx gemh dauh yaac jangx yaac zuqc goiv jangx. Janx-Taiv buatc liuz zunc huaax, maiv bun goiv ndiangx cingx daaih dingh njiec. Yie cien juov baeqv betv ziepc luoqc wuov norm hnyangx daauh, mienh muoz yiem mbong zuqc nzauh, Janx-Taiv faaux mingh zunc njiec. Ong-gux caux yie yaac zuqc zunc njiec gapv zunc wuov ndiev. Lorngx laanh ndau baeqc kouv jiex, yietc ndunh nie yaac maiv maaih nzauh ndeic. Cingx biauv bieqc sunx, gapv zunc yiem sunx jienv kaax. Mienh muoz yaac gengh maiv camv, yiem sunx jienv kaax wuov norm ziangh hoc, maiv maaih gong zouv ngorc gouv leih hnamv maiv gaux. Zuov janx bun maiv bun nzauh, lauh lauh njiec taux ga'naaiv ningv kungx. Yiem wuov juv hlaax, oc, janx Meigaa nyei waac, hoqc gauh se duqv ziouc baac taux naaiv Meigaa gorngv janx maiv Laengz zingh camv-camv oc. Wuov dangc jiem, gueic jiem, gueic liemh oc. Yie tov meih ndau wuov faaux daaih zoux dangh mbuo nyei jauv sung. Mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Yie mbuo ih zanc nyei naaiv laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux meih ganh nyei waac mbuox yie mbuo gorngv, Ziouv ganh zeix yie mbuo dauh dauh mienh cuotv daaih, dorng jaa nyei jauv Ziouv ganh liepc daaih, Ziouv ganh orn daaih. Hnangv naaiv yie mbuo caux jienv a'hneiv dorh ziepc Ziouv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh mbuo, ninh mbuo lengc jeiv nyei bun siang-laangh caux siang-mbuangz caux i bung domh mienh, bun ninh mbuo duqv i nyungc longc jienv mingh, duqv Ziouv nyei fuqv camv jienv mingh, lengc jeiv nyei njoux en nyei fuqv. Yaac laengz zingh Ziouv weic dongh wuov siang-laangh wuov bung nyei domh mienh yietc zungv mbenc naaiv naaiv longx daaih bun nyanc liuz, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo hnangv naaiv dorh ziepc Ziouv aqv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zorqv dorng jaa, mbuo dorng jaa puix se domh norm ziangh hoc aqv, wuov buang mbuo nyei waac oc. Racism mbuo yiem gunv wuov la'haaix norm dorng ziangh hoc, pay good attention. Ok, ninh mbuo weic fuqv maaih daaih ninh mbuo gorngv zoux ziangx nyei oc, ninh mbuo jauv-louc. Cien o, cien aac, buangh ginv aac, sien muonz aac, nqoi kuaaiv zaaiv longx, nqoi loz-kuaaiv ginv zaaiv longx duqv baengh ong. Siang-laangc.